Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Big Strava and Tours, your trusted travel partner. We got you covered From family and Barclay outing, by Albay, Sorsigan, Cancer Tour, by the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipat, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At KM Biggs Travel and Tours, it's always service with a smile. Playbook your ride today, comfortable, safe, and hassle-free.
bookings and reservation. Call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. For the final countdown, the show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Ay! Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, maray na aga, Bulkang Mayon,
Good morning, Tabaco City! Diyan po sa siyudad ng Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World! Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Malulim. Kay Ma'am Lynn San Juan, good morning. Kay Papa Dong Canyo. Kay Ma'am Kasim Luz, good morning, ma'am. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kanyang pungal daw kita nin Martes, Tuesday na po. Petsa 18 na po kita kang bulan na Agosto taon 2026. Sabayan po rin sa indong lingkod, sarong oras kita 7 to 8. Mag-ore-restorya naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan so mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Uy naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, August 18, maligayang happy birthday! Happy na birthday pa. Siring man sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon niya. Dahil nang ganito paglingawanan sa Kuyang Perming Tugon ha. Pag day po kamo imbitado dyan sa mga okasyon na yan, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang so po. Pasmang abuto nindo kaan sa kalibak digdi libak duman. Kaya pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Saro patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara mang kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Daman po sa may mga kamunduan, ang samuya mampong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasya masana po ang nakakaramkan. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kan samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Kunyan pong August 18, 2026. Digdi po yan sa BicolNet TV kasurug kag mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon, kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamunugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibos sa mga oras po gini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, misa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kinit. And bawal man po ang ma-stress
sa mga panahon po tabi na arog kaini. Sa umaga, gising na, Serbisyo asin balitay reparo. sariwa. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo, sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Serbisyo Oras na asin para reparo. magugma. Yan, aga na Bicolandia. Oras na para mag-ugma. Sa pagbangon, Good morning tabi, Sir Terzo Cruz. may boses na Oy, kay Sir Idol Ramon Bandola Jr. Good morning. ang sain. Kumusta na tabi, Sir? Broadcaster na may Sabi ni Ma'am Kasim Luz, mauran patabi, Sir Mok. aasahan. Mauran patabi, digdig, grabe tabi ang uran. Sipyo para sa Baha, mahigit isang linggo na. Daing laog ang mga estudyante. O kaya maswerte kita digdi sa Bicol area, no? kaaga. Lalo na digdi sa probinsya kang Almay. Kung ikukumparata dyan sa Metro Manila, ngunyan, ako, Totoo baha. man moks. Sa rong simana na databi dahil klase sa mga estudyante. Waan Irakman. ang mga isyu. O, ngunyan pating aldaw nga ni, so impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. An So, pigsuspindi mo na. se Ayun na nga niyan, matindi ang mga pagbabaha dyan sa Metro Manila. Dara kayan nabagat. publiko siya ang So work from home. integri Ang mga empleyado kang Senado. matata. Iyan tabi so advice ni Senate President Gatchalian. Aga kay Daing hearing niyan. an pag-asa. Postpone, suspendido so impeachment trial Man mo ni Vice President Sara Duterte. sa puso kan banwaan. Matindi ang mga pag-uuran dyan po sa Metro Manila. Irming maaasahan sa serbisyo. Oh, yan, nagkairilig na naman so mga flood control. Gabos na Bicolano. May mga flood control naman nagkagarawa. Hulbutana sa pagkaaga. Kay Ano nangaya kita digi sa Pilipinas, dahil nangaya lamang kita ki magiging solusyon sa mga araw kaya na problema. siya puso kan. Oy, pa-shoutout na tabi sa mga taga San Miguel Island, sabi ni Senping. Sige po, good morning. Ayonin Shoutout man tabi sa mga taga San Jose, Malilipot, Purok 5. dong boses O sige, dat anan mga reparo tango niyan. O tapag Martes tabi, publiko busy tabi Manay Grace. dat Ma'am Grace, shoutout. ako
Pag Martes bisan sa tuyan mga honorable. May mga session dyan sa Bakakay, SB Bakakay, SB Malilipot. Dyan sa Sanggunian Panlonsod ng Tabako. Dyan man sa SB Malinaw. And at dyan po yan sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay. May mga session po sa tuyan mga honorable. Sa pagkaaga kay Panindo may darang Anan mga pahitangon niya na Martes. Siyempre pag Martes tabi mga tugang. manmok siya. Sa mga produktong petrolyo may big time oil price hike. An Paratas na naman so pigrol bakan nakaaging simana. to Ano na tayo? dong bose Kadagos manggiraray ang krisis. ogon sa serbi Kaya linga na po nindo halos gabos nagralangkaw na. may integrity. So mga barakalon gabos na kita na sa nanday naglalangkaw. Si Mr. Hulbotana sa Unian makangalas-ngalas na bareta dyan tabi sa Camarines Sur. idor na to May misis. totoohan manmok Uminaki tabi Sir Abi Imperial nin apat. Quadruplets. an serbi. Pambihira ining mangyari. Adi, yugon mo yan. Si Mr. Hulbotana Uminaki kiapat. kaaga kay Wadro Maria. pag-asa servidor na tunay Yugon nindo yan. Sarong arakian. Apatulo sa di. sa puso. Ibata may tulo na daining aki. Ini si Mrs. An mga isyu Di pitutulo so aki niya. panin husto. Yugon niya. Ako, may aram ako dyan sa may samuya ka ito. Dyan tabi papadong sa tuya. Dyan sa bumbon. Ikaw dyan ng kitriplet. Shopu Ayan lang aram ko. May triplets yan. bengenot Pero ini taga-kamsur na ining misis tae mata. Apat. Quadruplet. Si Mr. Hulbot Bibihira bagayan Buruhay gabos. kay Panindo darangan pag-asa servidor na tunay Paano kayo ni kung halimbawa ngaya otro pa umaki apat giraray walo tulo. puso kan banwaan Walo tulo. manok siya. Yugo do yan. Bihira bagayan sa digi sa Pilipinas. Bihira yan Maski sa bilog na mundo bihira ang araw ka Asa na mag-agi ka kiapat. boses kan katotoohan Yugo nindo yan. siya sa Sige tabi mga tugang yan ang sa tuyan mga riparohon ngunyan na Martes. an mga isyu Pero bago yan tabi, aramon ta na muna ang magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon. an Yan ang maswerte kita digdi sa Bicol. Maski arog kayo ni may mga paguran-uran lang kita pero bako arog naman sa Metro Manila. siya an mangengenot may Mari lamang ngaya kung kay Sir Noli Kambay to tajakpat. Sir Hulbotana Makasawisaw bagatabi Sir Abi si Sir Noli arog kayo to. Ayos na. gasa servidor na tunay Kararuan sa napatulo. totoohan manok Yo. siya. Sige, yaon ng Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga. Narito na nga ang pinakabagong balita sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, August 18, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan may minomonitor nga tayong mga low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Yung una, yung nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, kanina alas 3 ng madaling araw, huling namataan sa layong 1,115 kilometers silangan ng Northern Luzon. Etong low pressure area na ito ay may kataasan nga yung tsansa na maging isang ganap na bagyo in the next 24 hours. Kung ito man ay maging bagyo sa loob ng ating PAR, bibigyan natin ito ng local name na Neneng. Kaya patuloy pa rin tayo mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Ito naman isang low pressure area na namomonitor ng Pag-asa nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kanina kang alas 3 din na madaling araw, ito ay huling namataan sa layong 295 kilometers west-northwest ng Lawag City. Itong low pressure area na ito ay katamtaman ng tsansa na maging isang ganap na bagyo. Ganun pa man ay hindi naman natin ito inaasahan for now na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility bagkus ito nga ay kikilos papalayo ng ating landmass.
Samantalang southwest monsoon naman o habagat ang nakakaapekto sa Luzon at Visayas. Dahil nga rito sa southwest monsoon ay nakakaranas yung ating malaking bahagi ng bansa ng mga pag-ulan. So ito mostly affecting Luzon and Visayas at mas malalakas yung mga pag-ulan mostly sa western section ng Luzon and Visayas, kabilang na nga ang Metro Manila. Para naman sa lagay ng ating panahon ngayong araw, inaasahan natin yung monsoon rains sa lugar ng Benguet, sa may La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Kapag binanggit nga natin yung monsoon rains, ito yung mga tuloy-tuloy na mga malalakas na mga pag-ulan. Samantalang occasional rains naman ang inaasahan natin sa may Abra, sa may Ilocos Sur, sa lugar ng Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Laguna, Rizal at Oriental Mindoro. Occasional rains naman yung pasulpot-sulpot din ng mga pag-ulan na posible pa rin naman itong mag-cause ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Kabilang nga sa occasional rains din yung lugar ng Metro Manila. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, asahan nga natin yung maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Kaya yung ating mga kababayan, lalo na yung mga inuulan ng mga nakaraang araw pa, ay pinag-iingat sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Lalo na nga ay naranasan nga natin ito na ngayon, at ito ay mga tuloy-tuloy last week pa at kasi simula pa nga lang ng buwan ng Agosto. Agwat naman ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 24 to 28 degrees Celsius. 16 to 19 degrees Celsius sa may Baguio at 26 to 30 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat at temperatura sa Puerto Princesa ay 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, asahan nga natin sa may Antique yung occasional rains at maulap na papawirin at mga kalat-kalat pa rin ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa Negros Island Region at nalalabing bahagi ng Western Visayas. Sa nalalabing bahagi naman ng Visayas at Mindanao area, partly cloudy to cloudy skies, may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. So kung sa ilang areas ng Visayas at malaking bahagi ng Luzon maulan, dito naman sa areas kung saan bahagyang maulap hanggang sa maulap yung papawirin na may mga tsansa ng thunderstorm, posibleng makaranas ng mainit at maalinsangang panahon. Agwat ang temperatura sa Cebu at Tacloban ay 27 to 34 degrees Celsius. Agwat naman ang temperatura sa may Zamboanga ay 25 to 34 degrees Celsius. Meron naman tayong nilalabas na weather advisory. Ito ay updated ng 5 a.m. So yung weather advisory nga, yung mga malalakas na pag-ulan na inaasahan natin in the next 24 hours. So ngayong araw, 100 to 200 millimeters na mga pag-ulan posible sa may Occidental Mindoro, Cavite, Batangas, sa may Bataan, Zambales, Pangasinan, La Union at Benguet. Kapag 100 to 200 millimeters yung mga pag-ulan, yung flooding likely sa mga urbanized, low-lying near rivers at landslide sa mga highly susceptible areas. 50 to 100 millimeters naman ng mga pag-ulan sa may Abra, sa may Ilocos Sur, sa may Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Oriental Mindoro at Antique. Pag 50 to 100 millimeters yung mga pag-ulan, localized flooding, posible sa urbanized, low-lying near rivers at landslide sa mga highly susceptible areas. Bukas naman, inaasahan natin yung 100 to 200 millimeters na mga pag-ulan sa may La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan, pati na rin sa may Occidental Mindoro at 50 to 100 millimeters sa pag-ulan sa Ilocos Sur, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas at Occidental Mindoro. And on Thursday, mas kakaunti na nga yung mga areas na inaasahan natin na may mga malalakas na mga pag-ulan. 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan posible sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Tarlac, Zambales, Pampanga, Bataan at Occidental Mindoro. Wala pa rin naman tayong gale warning sa kahit na anong dagat baybayin ng ating bansa, pero ingat pa rin sa papalaot sa hilaga at kanlurang bahagi ng Northern Luzon at silangang bahagi ng Mindanao sa tsansa ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Sa Kalakang, Maynila, araw ay sisikat ng 5:43 ng umaga at lulubog ng 6:70 ng gabi.
Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOSC-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOSC-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, pag-asa.dosc.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga munang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica Torres, nag-ulat. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Bulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayanan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. May LPA susaro paluwas na ay nasa luwas na parayo na sa tuya susaro yaong pasalaw. Kaya padagos man po giraray ang habagat. May mga pag-uuran pa ban giraray. Kaya sa Metro Manila grabe na ang uran, simana na. Ang medyo makamurumundo kay ni tabi Sir Abi tapos sa Papadong dyan sa Benguet na apektado kang monsoon rain. Nako sa mga gulay dyan, nako pigparalapa na sana sa tinampo. Sa mga pananom dyan na tig-harvest, nako barato so kuha kaya ilingan na nakatiwangwang na sana sa tinampo. Pag-abot digi sa tuya kamahal. Repulyo, itong subagyo pichay, carrots, nako pag-abot digi sa to kamahal, duman uto pigparalapa na sana sa tinampo. Ay nako kita. Sige, ingat po giraray ha sa mga kababayan niya to dyan sa Metro Manila. Iringat po kamo ha. Pag medyo day na kaya day na pag pipirit pa kung maano pa kamo sa mga makukusog na mga pagbabaha di makaiwas po kita. Sige. Alas 7:27 na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuyan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Ohayo gozaimasu tabi, Madam Maylin, ingat po permi, salamat. Sirigman mga tugang, ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Sabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Naburo, kang Barangay Estancia, Board Member Attorney GIO Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Yan man dyan po ang Sibraga Liner. May biyahe po yan Tabaco to Manila, vice versa Oraldao. Sibraga Liner, good morning. Maming Braga Is. Siyempre, good morning man kay Mading Tess and Pading Galoy. Diyan sa Abra Guys Store. Diyan sa ground floor kang public market sa Siyudad Cantabac. Yo!
Ayan, tabi mga katugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo asin rupa. Alas sige! 29 minutos na lipas ang alas 7. Alam na, tabi manay Gina, paruso-ruso muna! Serbisyo asin rupa. Sa umaga, boses na inabangan. Si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Alas sige tabi, Sir Javier Bunsa. Sa Uy, kay Ma'am Lynn Regino, good morning. inabang Ano tabi Ma'am Lynn, nagparuso-ruso ka ma? Manny Moxea, Pwerte bagay ning jingle ko magparuso-ruso adi. Kamusta? na may prinsipyo, Oy, mga tugang 33 minutos, lipas na po ang 7 o'clock in the morning, Philippine Standard Time. sa buong ko. Balik na po kita digi sa programa Serbisyo asin reparo. Chacha pa, Ako mapogirari ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbotana. may paninindigan, Kanyan pong aldaw kita nin Martes. sa kapwa, Petsa 18 na po kang Agosto taon 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. Kaya ano patabi? Hulbotana, So mga nagparuso-ruso tabi, es ng pag-asa. paita mo na tabi nindot Choterso.
Uy, good morning mantabi kay Engineer Noel Bien. Yan, Cantabaco Water District. Awat Permi man nakaantabay sa tuya si Engineer. pinakik Good morning, Ninong Doc Dante Bausa. Herbido Yan. ng masa Permi nakaantabay si Chatita Verses. Good morning, ma'am. sa pagka Taga Bation taman nga. Taday man nga nagpararibok sana. Cha-cha para sa masa Sayaw ng pag O, di sige tabi, Papa Dong. May Tama na muna tabi kay Paroso-Roso. panalasakit sa kapwa Talasot na naman ngaya. Tagapag Madadagit na naman si Bibi Love kay ni Bibi Love. Nahiling na nindo yan. At si Bibi Love pag iuragan ini yan ang problema kay ni Bibi Love. Pag day napapansin. Sige, fight na. Ngunya na Martes, mga tugang iguana naman kay panibagong paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Diyo na yan. Saan ta na yan na kada Martes, igwa ki kambyada. Kaya nakaaging simana may rollback. Ngunyan binawi na naman. Diyo. So, ang diesel nasa 3.80. So, mga 13 pesos ang ilalangkaw. Ang gasolina 12 pesos. Iyo, mga 2.49. Andor da ko la iyo ang kerosene, 5.01. Yo. So, may mga paglangkaw po ngunyan kan mga produktong petrolyo. Yan kung may mga lunadan ka mo. Pero kung ang lunadan nito pamaba, bay na dahil na para isip kaya. Ayo, pero maski na nga ni ka mo ki mga lunadan, sarabay-sabay manggiraray kita, apektado manggiraray kita kaya. Yo, talingan na nindo. Ang pamasahing unya sa tricycle nga ni, biyo na nag-araray na ang mga satuyan, mga kababayan. Tricycle, mas mahal sa pamasahe. Yan ang epekto ka yan. Tapos ano pa, sa mga barakalon. Papa Dong, hinda ko na ulian na su presyo kang tinapa. Tadain na nang ganda kumina dyan sa Matuyo, baka maglibong naman ang payo ko. Yugon mo an kan sarong simana, pagapot ko kang 1/4 na tinapa, 120 ngaya. Dahil kan lumibong ang alimantak mo. kaya nahidap ako. Dahil na ako kumaano daw dyan. Dahil na ako magpaparapasiring dyan sa Matuyo. Yugon mo yan, pag ang sira mo tinapa, big time ka na. 1/4 pa sana, 120 pesos na. Samantalang presyo ngunyan tabi mga tugang kang karneng baboy, isos, pabugsok man. Nasa 240 na sana. So kilo kang laman o kang karne. Abo taman baga pati magpapara karne, delikado man. Tabaka di kita abuton kay 60. Magtiok-tiok. Magpapara karne ka man ngaya. Day mahaloy ang buhay mo. Yan ang mga problema. Kaya lang ngunyan, ang sira man ngunyan, Isus Maria Joseph, high blood ka man. Sa presyo pa sa high blood ka na. Tapos sunit pa may pigreklamo pa. Dyan databi sa masira o dyan sa mapruta, sa Matuyo, may mga daya ng timbangan daw. Sige daw pero magayon ini kung mag-operate dyan, so nagdadakop baga kayan, dapat day aram. Kasi pag maaraman ka ining mga nagtitirinda dyan, ang iba dyan, mananggad, may magic ang mga tindahan. May mga anting. Pag mag-operate siguro, day pagpaaram na mandadakop. Kaya lang baga pag nadadakop baga na ngaya may diferensya so timbangan, day man pig karasuhan ti embargo so timbangan. Tapos hilingon kung pwedeng maayos pa, ma-adjust. Pag na-adjust, ibalik. Tapos sisilyohan. Yun na naman. Di pa paggamito na naman. Paggamit, pagbalik, halion susilyo.
bibiri ko na naman, lalaga na naman kay anting. Yan ang problema tadi. Bata na ngaya kamahal na kan mga barakalon, dadayaong ka pa sa timbang. Marilaman ko may mga timbangan kita sa harong. Ang problema, pag abot mo sa harong, pag galing ngayon bako ngayon yung tama na pagkatimbang kayo ni. Kundi may uli mo pa man yan. Taraman ka na sa binawasan mo na yan. Bako, pag abot mo sa harong tabi Manong Boards tuloy. Manong Bronx, pag abot mo sa harong, galing ngayon kulang ini. Pagbalik mo naman sa tindahan, baka iniwal ka pa. Ay, binawasan mo na ngayon ni Busing. Tama ngayon ni sa pagkatimbang ko sa imo kasubago. Tapos ngayon, pagbalik mo ngunyan, kulang na. Kaya lamang ang makuha mo dyan. Bako, kaya tabi dapat, permi iyan, regular dapat iyan na pigbibisita. Anong opisina ang ano ka yan? Sa Treasurer's Office? O kaya sa public market adi. Pagreparado tabi nindo sa mga timbangan dyan, pigreklamo na naman na may mga daya na naman databi sa timbangan. Dapat regular iyan na bibisita di, regular na pig-iikutan, regular na pig-check. Ta kung i-check mo yan sarong taon sa sarong taon, sarong beses, daki mangyari. Makakabuilo na ganda makakabuilo yan. Kabata kamahal na ngunyan. Lalo na baga dyan sa Matuyo. Manong Bronx, yugon mo yan na. Mabakal kapatid yung kitina pa. O kaya tuyo, ang 1/4 baga. Mabawasan ka na sa nakisarong guro, trimati na. Bago, pakiriparo tabi. So, mga nanunungdan, sisayan dapat kaya na i-address tayan. Sugoon ta naman si Mayor Sugoon ta naman si Mayor pero dapat daipig papaisi na ngayon sa aga kami mandadakop kami ki mga may dayang timbangan. Duwa kaya iyan pwedeng may daya or pwedeng raot na sa timbangan. Narumduman ko kayo sa mga nakumpiskar na mga timbangan so raot na. Tapos, so pwede pang maayos, pigbabalik bang giraray. Pero so, nagdadaya, dahil man ako kinadagog na, ngaya, nadakop minita ng daya, dahil man, anadangog ko sa mga raraot na, siyempre, pag raot na sa timbangan, di, kulag, dahil na bako na yan tama ang timbang. So, dako po nindo, so nagdadaraya. Pigtutuyo yan na, piglalagan ki magic. May anting. Yan dapat anda ko po nindo ta. Hirak man kan mga parabakal. Yugon mo yan. Tama sa pigbabayad mo. Pag-abot mo sa harong, tangaya takulang ini. Igwa pa nga ng teknik yan tabi Manong Bronx. Ang pagpakatimbang, ang paglaog kan sa plastik, minsan kulang. Limbawa, ano nga yan limbawa? Halimbawa, nagbakal ka kimanok. Bilog na manok, pinachap mo na. Di, chinap-chap na, di ka, busy ka man. Pakalag sa plastic, tinano mo na, binayadan mo na, dinaguli ka na sa harong. Pag-ugasin mo, hain daw ngayon digdi sa rumpa. Hain daw ngayon digdi sa rumpata. Ay, paa. Yan ang mga teknik dyan. Nata ngayon tasarusan na supaa kening manok. Yan, yan. Pero ang iba, bako paa-antig ko ata, malisyahon. Duman sa may parting laman, tati chap-chap bagayan. Ngayon, ano ngayon gusto mo? Tinulakat. Pag-arog kan pag natimbang na iyan tapos ilalag na sa plastic, magrikmat ka mo ha. Taba katabi pag uli nindo, kulang nakisarong paa, yung binakal nindong manok. Serbisyo asin reparo. Yan ang mga teknik dyan sa pigbabakal man na mga luto, arog man kayan, maghiling po ka mo ha. Medyo dapat marikmat ang mata nindo. Baka nagbabakal man niya ka mo ki mga fried chicken.
Yan. So mga pigbabakal tabaga dyan sa mga pagpasigurunin do tabaka. So nagcha-chop dyan, makatipon bagan kay mga 10 pidaso, ayos na. Kaya paguli kang para chop. Manong Bronx, paguli kang para chop, 4 kantos na sana. 4 kantos na sana ng isipon. Huni na ngayon, may pulutan na kita. Tasuni mga na palusot ko ngayon sa pag-chop. Rimati na ngayon, may pulutan na kita. Pambilog na sana ngayon. Kulang. Yan tabi. Igwaki mga araw po kayan. Na kita baga pasipara taman. Di ba? Pasipara taman yan kasi pag chinap mo yan, hindi mo naman mabilog ang. Bako, pero ang technique dyan, dahil ka nagad magko paa, itong leg baga kang manok. Kasi ilingon, dapat nga duwa nga yan leg. Ang problema, kinuha mo sa paa, natang nga tasaro sa nasulig nga ya. Kang manok, ano nga yan, ipilay. Minsan dapat po marikmat man kita, dayta aram. Igwa po kay mga araw kayan. Mga simpleng mga pandaraya po yan. Apira kang kilo. Apira kang pigi kilo. Tama so, minsan tama so timbang. Yun ang ganiyan, ang paglaog sa plastik ayan, baka tabi kulang. Kaya tabi, double check giraray. Bago ka mo umuli sa saindo, i-double check tanindo dyan sa tindahan, dyan mismo sa saudan, taganing dayki karason-rason. Kasi pag yaon ka na sa indo na malisyahan mo, tapos mabalik ka na naman, mamamasahe ka pa, mareklamo ka, tapos addepensa ka, binawasan mo na yan, tapos ngayon yan, ako mo ang papagsasalaan. Iriwal tabi yan na darakula. Serbisyo asin reparo. Baysa na ta ipaabot ayan. Kaya na pigpaabot nindo digi sa programa Sa na magari may magic na naman na tabi ang mga kiluhan dyan. Dyan sa Merkado Publiko, Siyudad din Tabaco. Mr. Hulbota. Sige tabi, alas 7:46 na sa tuyang Philippine Standard Time ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor Boarding House, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sa kapwa. Siring man, ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Ng pagas. Yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia. May tinu. Yaon man dyan si Board Member Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Nakikinggan. Si Braga Isliner. Servidor ng masa. Sige po mga tugang, doro-diretso po kita. Hindi po sa programa. Sa Serbisyo asin ang reparo. ating sandigan. Sige tabi mga tugang ta 48 minutos na lipas na po ang alas 7. Lipat kita kibang uri-istoryahan ta ini kakaiba po ini adi. Pambihira po ining mangyari sa ibabaw kang kinaban. Pero bago iyan, tabi Manong Bronx, day kamo nangunyan makakahiling ki impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ta suspendido mo na so impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ngunyan ta grabe ang mga pagbaha diyan sa Metro Manila, tapos work from home gabos na mga empleyado kan Senado. So yan tabi, so abiso ni Senate President Win Gatchalian. So tig-abangan ta na impeachment trial, day po ngunyan. Okay. Duman kita sa pambihirang pangyayari. Taduman tabi sa Camarines Sur mga tugang, may sarong misis na uminaki tabi Manong Bronx nin apat. Quadruplets.
Yugod mo yan. Pambihirang pagkakataon sa ibabaw kang mundo na ika maki ka kiapat. Oh. Ako, may aram ako triplets. Kadaklan kambal. Ayo, arog kilin Rehino kambal. Tapos kay Ninang, oh, kambal iyan. So triplets, igwa naman ako nahiling dyan sa Bumbon. Ayo, oh, may triplets na akong nahiling. Ini ay kakaiba. Apat, quadruplets. Dyan ini tabi nangyari sa Buhi, Camarines Sur. Yugunin doon tabi Sir Jerb sa Bolaños, Burillo. Inaki kisarong misis. Apat. Pero si Sarian tabi so quadruplets. Pero mga tugang healthy so mga aki. Ayo. So ngunyan ta papambihira bagang arog kay ni ang sabi tabi mga tugang na ini databi ko taso pang-apat na pagbados ni Mrs. Tamay nainot ng tulo. Iyo. May aki ng tulo. Iyo. May aki na sinang magagom na tulo. Pero ito normal. Kada aki, saro-saro. Iyo. May tulo ng aki. Ngunyan. So aki ngunyan, apat. Ibig sabihin tabi Sir Jerbs, kung tatao ka sa mat, bilangan daw, may dati ng tulong aki. Eyo, may dati ng tulong aki. Aki nindang magagom. Ngunyan, uminaki naman siya kiapat. Sige daw. Bilangan daw tabi nindo kupira ng aki niya ngunyan. Jerbs. Pira ng aki ninda. Dating may tulo. Eyo. Dati na tabing may aki na tulo. Ngunyan, dinagdagan patabi kiapat. Tira tabi ka, boss. Ang aki. Pero pigkakaguluhan ini ngunyan tabi mga tugang ta. Dakol ang mga nagtatarabang, inapod da ining quadro baria. Ayo. Bali mga tugang problemado man siyempre sa mga maguran tayo na nga ng Ti Usman maringan tabi mga nagtatarabang man. Ayo. Ayaw dyan sa mga politiko sa Kamsur. Dyan sa Kamsur may mga nagtarabang man. Tapos iba man ang mga naghihirling, nagtatarabang. Tapambihira bagay di. Sa bawat 700,000 na mga nagbubuntis, nagkakaigwasan na kiarog kining kaso, sarusa na, yugon mo yan. Oh, si Sarian, sinisarian siya sa ospital. Tapos uminaki kiapat. Yugon mo yan. Pagluwas gari kining apat na ni gari ni mga kino. Ade, si Jerbs. Yugon mo yan. Apat. Siguro pagluwas kay gari mga kino. Yugon mo. Magkauston dyan sa tulak ang misis na apat na aki. Kung halimbawa ngaya so normal sa nabagang pagbados kan sarong misis, winadakulaon bagang tulak. Kung apat pa, then magpuruto. Hinay ko po. Good morning tabi Sir Jerbs. Suliton ngaya, bawi on. 17 Agostolos. Naman si Sir Jerbs. Maurag kami na kwenta. Sabi ni Sir Abi Imperial, kung kay Sir Noli kang ba ngaya yan, okay yan. Makabawi lamang ngaya ta. Medyo ngaya day pa man nagano. Makabawi tulos. Sarong arakyan, apatulos. Yugon mo yan. Sarong pangaki mo, apatulos ang aki. Jackpot ano?
Ha? Pambihira po yan na mangyari, pero awa ng Diyos tabi, healthy man databi sa mga aki. Oh, kaya may mga nagtatarabang, indasan akong igwaman ni ki tabang na pigtataon sa tuyang gobyerno pag arog may mga arog kaning kaso. Arog kaning sitwasyon, gari ang aram ko igwaman ki ayudaan sa tuyang gobyerno sa mga arog kani. Kasi pambihira nga ni, yugo-yugon mo yan na sa pirang misis na mag-akion, pambihira, ang kambal nga ni, baga pambihira, bihira man. Ini pang-apat. Igwa daw kiniki parang programa din sa tuyang gobyerno na alalayan man lamang ini sa, yugo-yugon man, apat ang ang aatamanon mo, apat ang papagatason mo, kung maggatas ini, magdudo ini sa ina, paano naman niya so ama? Yugo-yugon mo bata tios man dang pamilya, tios man tabing pamilya. So ano do an garigwa man adi, garigwa man gi programa sa tuyang gobyerno na aron kini mga kakaiba. Igwa man gari ki suporta hali sa tuyang gobyerno adi. Aron kining apat suaki. Aram ko garigwa na may itatabang man lamang sa tuyang gobyerno, takahirak man yugon mo napat. Paano may inibuburuhayon? Kung sarabay-sabay bagay ni maghibi, Sir Jerb, sarabay-sabay maghibi, madurudo, sarabay-sabay, paano yan? Maray lamang kung ang urig, paingurag na dudo, ang tao duwaman sa napati, o di apat ini paano? Maray ang urig, paingurag na dudo, maski sa ingka dumuman, igwa, o ang tao baga duwaman sa na, o apat ini paano? Huwag hiribi sarabay. Sumabay pa suama, rimati na nangad. No. Hindi ka daw kaya. Masurtihon na di. Masurtihon tabi ni. Pero yun ang ano yan, masurtihon. Pero siyempre, sa darakang pagtios tabi mga tuga, o talagang mamroblema inin magagom na ini sa pagpadaghula kining quadruplets tabing ini. Serbisyo asin reparo. Pambihira mga pangyayari. Sa umaga, Siguro sa pagluwas kay ito tabi Sir Jerbs. Gari sa na mga kinuadi. Animo Yo. Mr. Hul Sige tabi mga tugang ta 2 minutos bago tabi magalas 8. na may prince. So, digdita naman po muna para mientras na tatapuson na sa tuyang programa ngunyan pong Marte. Para sa Pasensya na tabi komunidad, Baka may makulugan naman kayang mga para sa masa, baka ma-misinterpreter naman kita kang iba ha. Sorry. may paningin Sige. malasakit. Sa pangaran po yan ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, sa pangaran man ni City Vice Mayor Ate Glendaong Bonggao, City Councilor Rinier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, Ses ng pag-asa, ABC President Kapar Tabela, si Kap Susan Nabor kang Barangay Estancia. itinutugunan Siyempre kasabay taman dyan si Board Member Attorney G.I.O. Bonggao, pinakiking BM Carol Siga and Vic Siga Jr. servidor, Anman dyan ang si Bragay Sliner. laging Sa pangaran po ni GM Maestro Nilad Tuon ni SM Sir Tony, pagkaaga. ako po ang sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. At dyan, duman naman kita sa programang Sutama sana 10 to 11 Say sa 107.7 radyo natin Tabako. inindigan malas Saga naman, hindi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Sige, paaram na po. Ingat po kita, gabos. lingkod, Bye-bye. Mr. Hulbotana, Serbisyo asin reparo. boses ng pag-asa, tsa-tsa para sa masa.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.